Убаастабыллаах кэрэ кэлээччилэр, быыстапка кыттыылаахтара. Бүгүҥҥү быыстапкабыт Саха сиригэр автономия тэриллибитэ 100 сылыгар уонна Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын норуотун маастара, худуоһунньук Саргылана Семеновна Рожина сырдык кэриэһигэр ананар. Автономия 100 сылын уруйдуу бүтүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн үтүмэн элбэх үлэ ыытылынна. Улууспутугар биир оннук сонун хамсааһын 100 былас холустаҕа Уус Алдан диэн быыстапка. Бу быыстапкаҕа Саргылана Семеновна Рожинаны кытта алтыспыт айар куттаах дьон үлэтэ түмүлүннэ. Кини көҕүлээһининэн нэһилиэкпитигэр үһүс саас оскуолата ситимнээхтик, киэҥ далааһыннаахтык үлэлээтин түмүгэр элбэх киһи талаана арыллыбыта, дьоҕура сайдыбыта. Третьяковскай галереяҕа тиийэ турбут үлэлэр кытары хааллар. Онон бүтүн Россиянан, республиканан араас таһымнаах быыстапкаларга дьон-сэргэ сэҥээриитин ылбыт үлэлэрдээхтэриттэн үөрэбит, киэн туттабыт. Тыл бэриллэр улууспут түмэлин директорыгар Дьулустан Михайлович Заболоцкайга. Күндү быыстапка арыллыытын көрө кэлбит дьоммутугар-сэргэбитигэр. Биһиги музейдар сүрүн сыалбыт-сорукпут диэн бу выставочнай залга биһиги Уус Алданнар талааннаах дьоннорбутун көрдөрөр сыаллаах соруктаах. Бу сылга үктэнэн баран аан маҥнайгы выставкабыт буолар. Сүрдээх сылга оттон бу киирбиппит сүрүн сыала-соруга Дьиҥэр, бастаан автономия 100 сыла диэн улата биһиги сэтинньигэ былааннаабыппыт. Онтон дьэ бу тардыллан Сусанна Семеновна Аммосова көҕүлээһининэн 100 былас холустаҕа Уус Алдан диэн, онуттан 100 былас буоларын кыратык буолбата. Ол эрээри 100 хартыына чуолкай олох. Ровно 100 хартыына манна ыйанан турар. Бу хартыынаны өтө нэдиэлэнтэн аҕалаан ыйаатыбыт уонна бу ыйыыр дьоммут биһи дьоммут наһаа да талааннаахтар. Кинилэр талааннара, кинилэр бу үлэлээбит 10 сыл устата үлэлээбит үлэлэрэ кэрэ эйгэтигэр киһини ыҥырар, угуйар уонна хаамай ханалааҕа диэн Кинилэр бэйэлэрэ эмиэ ыал ийэлэрэ, эбээлэрэ, ону бэйэлэрин бу сөбүлүүр сүрэхтэринэн сөбүлүүр идэлэринэн идэлэригэр бириэмэлэрин аттаран, онно сүрэхтэрин ууран бу үлэлээбиттэрин наһаа холобура ырылыччы көстөр. Онно оттон биһиэхэ эдэр дьоҥҥо, эдэр көлүөнэ ыччакка үтүө холобур буолаллар. Бу кинилэр холобура үлэлэрэ Бу Третьяковскай галереяҕа кытта тиийэ турбуттара биһиги толох сөҕөбүт. Онно кинилэр үлэлэрин бар дьоммутугар Уус Алдан дьоно-сэргэтэ кэлэн көрүө диэн бу бүгүн Бүрү саһарҕата олохтоох МК телевидениетэ кэлэн турдаҕына хайаан да 10 күн устата бу ыытыллар туха кэлэн көрүн, истиҥ, сэргээҥ диэн ыҥырабыт. Тыл бэриллэр улууспут культураҕа управлениетын начальник солбуйааччытыгар Лена Семеновна Павловаҕа. Үтүө күнүнэн Домна Николаевна, үтүө күнүнэн Сусанна Семеновна, Дьулустан Михайлович, Уус Алдан улууһун культураҕа управлениетын Общественнай түмсүүлэри кытта үлэлиир координационнай сүбэ ааттарыттан Кустук уруһуйдьуттар түмсүүлэрин кыттыылаахтарын, бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтарын убаастабыллаах Захар Семеновиһы бүгүн итиэтиллибитин курдук 100 былас холустаах Уус Алдан диэн бу автономия төрүттэммитэ 100 сылыгар уонна биһиги кытта алтыспыт, Өрүү биһигини сырдыкка, кэрэҕэ сырдыыр, ити эппиттэрин курдук, төрөөбүт Уус Алданын улууһун Мүрү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, норуот маастара, суохтуур, ахтар, саныыр киһибит Саргылана Семеновна кэриэһигэр бүгүн бу 100 уруһуй олус үчүгэйдик быыстапка буолан биһигини барыбытын түмтэ. Онон онтон биһиги бу аһыллыытынан эҕэрдэлиибит, этилибитин курдук 10 күн туруоҕа, манна хайаан даҕаны олохтоохтор Саргылана Семеновна кытта үлэлээбит, алтыспыт, дьүөгэлэрэ, биир үлэһиттэрэ кэлэн көрүөхтэрэ диэн эрэнэбин. Оннуттан түгэнинэн туһанан мин кырдык Саргылана Семеновнаны ахтан аһарыахпын баҕарабын. Кини бэйэтэ Бороҕоҥҥо олорбута, күн күбэй ийэ, эбэ буолан күн сиригэр бу кэлбит аналын үөрүүтүн билбитэ. Онтон мин бэйэм кыра эрдэхпинэ илин биһиги олорор этибит. Кини юность маҕаһыыҥҥа атылыыр этэ. Үрдээх туох диэххэ мин киниттэн куттанар этим. Аха кэллэхпинэ онно оччоҕо мүрү ээ юность маҕаһыыҥҥа үрүҥ аска биһи уочарат буолар. Бүтүн боҕото. Онно дьэ биһи оҕолор киирэ тахха мэликтээһин боҕото ким эрэ бүтүөнүн ону алхаас түһэрэн онно кини биһини отон аргыын эрэ оттоон эрэ наачидик итирдик этэрин олох билигин күндүтүк саныыбын ол курдук кини миэхэ итирдик наһаа үчүгдүк үчүгэй атлааччы да дьоҥҥо наһаа үчүгдүк инник сыһыаннаһан хадары кытаанах ди ол иһин хадары киһини толуннарар ол гынан үчүгэй ылыннарылаах тыллаах киһи диэн мин кини саныыбын. Онтон нэһилиэк дьаһалтатыгар үлэлии сылдьаммын биһиги Мүрү тиэргэнэ диэн күрэх биллэрбиппит. Ол эбэтэр 15 түөлбэттэн бу үлүгэр оччоҕо биһиэхэ 5 тыһыынчаттан тахса киһи олорор буолаа диэн нэһилиэккэ онон хайаан даҕаны үчүгэй уһаайбалаах дьоннору көрдөрүөххэ, биллэриэххэ, чиэстиэххэ диэммит күрэх ыытардыбыт сайын аайы. Ол онно биир күрэххэ Саргылана Семеновна бэйэтин тиэргэнинэн, оҥоһуктарынан, үүнээйилэринэн, бу бэйэтин талаанын көрдөрөр уруһуйдарынан кыттан кыайыылаах буолар этиспитэ. Онно кини наһаа үчүгэй чуучалара, элбэх оҕуруотун аһа, элбэх оҥоһуга биһигин сүрдээҕин отон сибэккитэ, отон оҕуруотун аһа хаппыыстатыттан да, зелениттан, помидора, сибэккитин итэ да барбаппыт дии. Тоох-тоҕо олбуорга киирэн кэлбиппит. Үчүгэйкээн уһаайба, баай оҕуруот астаах, сибэккилээх, оҥоһуктардаах. Уонна наһаа үчүгэйдик кини биһигини олох онно биһи дьүүллүүр хамыыһыйа курдук сылдьыбыппыт. Олох зеленый зонаҕа фиточай чайдатан, бартын кэпсээн, сүрдээх үчүгэйдик бэлэмнэнэн, бэйэтин түөбэтин дьиэһин үрдүктүк көмүскээбитэ. Уонна ол курдук да түмүгэ буолбута, кини онно кыайыылааҕынан ааттаммыта. Онтон кэнники дьэ уопсайынан Мүрү нэһилиэгэр общественнай түмсүү Айдаха Хайдан барбыта, 15 түөлбэ баар буолбута. Элбэх баай историялаах, традициялаах общественнай түмсүүлэрбит үлэлиэбиттэрин курдук үлэлээбиттэрэ. Онон дьэ саха балаҕаны тутуоххайын диэн дьахтар түмсүүтэ Валентина Николаевна кэлэн туран Алаас Хотун аатыттан кини түмүктүүр сылы түмүктүүр тэрээһиҥҥэ этии киллэрэн саха балаҕанын туппуппут дии бары онно иһи субботниктарга бары кыттыыны ылбыккыт. Онтон 12 сылтан онно быысаһан дии Домна Николаевна Сусанна Семеновна саамай сөпкө ылыннаҕа диэммин декабрь саҥатыгар эһиги кустуктар мустубуккут дии. Онтон декабрь сүппү биэс чыһылатыгар школа третьего возраста оҕуспутугар төрүттэммитэ. Хайдаҕый картинкасы хаҥатында? Наяптан, наяптан Дьэ, онтон ылтаан холобура бу уруһуйдьуттар, кустуктар, көрүн эрэ бу бүгүн аҥардас кэмҥэр улуус республика эрэ буолбакка, кинилэр үлэлэрэ Третьяковскай галереяҕа тиийэ билиннэ. Ол аата кинилэр бэйэлэрин түөлбэлэрин, республикаларын ааттардылар уонна бу Сусанна Семеновна көмөтүнэн натюрморт, живопись, пейзаж барыта баар манна. Уонна маны кэрийэн көрдөххө, барыта биһиги төрөөбүт дойдубут, биһигини бу арҕачылыы, арчылыы сылдьар айылҕабыт, да, дружба музей саха балаҕана, да, дьөһөгөй оҕолоро, сахалыы иһит хомус, бу барыта биһиги культурабытын сайыннарар уонна онно чугас дьоннор. Мин сэмээр ыйыппытым эн уруккуттан уруһуйдугун дуо диэн билдилэр дьону оо ханнык уруһуйдаабат этибит только баҕа диэн баар буолан дии бу үрдээх үчүгэй үлэлэр уонна учуутал ону направляйдаан биэрэн педагог волонтер диэн направляйдаан бу наһаа үчүгэй үлэлэр таҕыстылар уонна быыстапка буолла уонна оттон бу балаҕаҥҥа өссө сыһыары тутан эттэххэ Дьөһөгөй оҕотун толору симэҕэ түмсүү эмиэ мантан дии кынаттанан, кинилэр аҥардас эмиэ Россия эрэ буолбакка Европаҕа тиийэ билиннилэр. Туймаада хочотугар сунтаардары кыайан кыайыылаах буолбуттара дии. Ити курдук биһиги балаҕаммыт общественнай түмсүү кыттыылаахтарыгар үрдээх үчүгэй ауралаах, үчүгэй били маннык туоҕу көтүппүт дии саныыбыт. Ситиһиилэри аҕалбыт, дьоммут онно түмсэннэр, условия тэриллэн, дьиэ-уот баар буолан бэйэлэрин кыахтарын алгыы арыйа арыйдылар. Онуттан күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы бу 10 сылы былаһан тухары бу дьарыктан тэйбэккэ, арахсыспакка үлэлии-хамсыы сылдьалларынан киэн туттабыт. Онон өссө төгүл бүгүҥҥү бу үөрүүлээх олох ураты ойуччу искусство биир көрүҥүн көрдөрөр уруһуй үлэ быыстапката арыллыбытынан тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин. Эһиэхэ кустуктарга улаханнык махтанабын уонна барыгытыгар салгыы ситиһиилээх, айымньылаах, түмсүүлээх олоҕу, үлэни баҕаран тураммын, улуус дьаһалтата быйыл 2023 сылга анаан таһаарбыт календарьдарын бу кустуктарга көмөлөөн. Ровно Лена Семеновна ахтан курдук, биһиэхэ ыалдьыт тылынан тиийэн кэллэ тапталлаах үөрүүбүт баһылыга Василий Иванович Аммосов. Үтүө күннэ Василий Добрый Ивановна, Рустам Михайлович, Елена Семеновна. Токытык бүгүн бу үчүгэй дьиэҕэ уокка бу кэнники ылларга бу үһүс саас школа диэн арыллан, онон бу Кустук студия үлэтин саҕалаан номнуо 10 сыла төгүрүк сыла буола оҕуста. Ити киһи ыйдаан сөҕөр диэххэ наада бу эбээ буолбут дьоннор кэлэннэр дьэ бу уруһуйдуу олорон элбэхтик өйдөөх дии. Оны ыйдаан соһуйар Оны барыларын билэн көрдüm буолла дии. Оны бу киһи уруһуйдут хантера хама аҕалым диир оттон ый буоламар көрдөхпүн уже киһи киһиэхэ майгыннык буолар оттон килэккигэ майгыннык буолан иһэр оттон өссө ый буоламар кэлэхпэ Сүрдээх уһуйда буолбут. Онон тыкытык ити хас хартыытын хааммыты көрөһүтэн кистэнэн лидерин көрө олохтаан мин кистэнин олохара туппа киирбит оскуоланы тэппиттэр. Онтон бу кэргэним бэйэтэ хүндээн дүлүйэр сиин буолан олох дьиэ тылтын быраҕан туран кэлэн бу кыргыттарын үөрэтэр. Онтон ити мин кини миэхэ бу кини үөрэтэн, үөрэтэн бу үлэтин түмүгэ көстө турарыттан уонна төһүннээх талааннаах дьоннор диэн биһи оро урук оскуола телевизор кэлэрэ история эрэ истэн булахпытына биһи дьоммут үлэлэрэ онно тиийэн туран ол даҕаны хүндэ элбэҕэ диэххэ бу элбэх художник баҕарбыт баҕата туолбатах тугу булуохтаах диэн мечтата то это мээнэ киһи онно тиийэн үлэтэ хайдах туруорбат онон те Үрдээх үрдүк чыпчаалы иһин бэйэҕит даҕаны билигин улаханнык өйдөөбөккө турар буолуохтааххыт, өйдүү дьону үрдээн өйдүү турар буолуохтаахтар, элбэх худуоһунньук ийэ хамсыыра буолуохтаах. Онтон Саргылаан Семенович үрдээх эмиэ абытакайдаах эдьиктээтибит. Хомойуох иһин эрдэ баҕа туораан хаалла. Миигин Эбиэт Баһылай диэн ааттыыр этэ. Эбиэт Баһылай диэн маннык буолла, оннук буолла диэн. Үрдээх кини өссө даҕаны барыта Өйдүк барыта олох бааччы этэн, туруорсан, уонна түмбээтэ үрдээх туох киһи. Олох хватка туох эппити тула турар киһи олох Ол диэтэххэ иккэрдэ этэн биир баар турар киһи. Отон да характердаах киһи буолар. Ол иһин бу үрдээх сүөдэлэри бэлэхтээн бэйэтэ барда. Эмиэ онуттан бэйэтэ олоҕо даҕаны оннук этэ тэлгээтин таһа барда. Билсиэннэнэн оҕолонон Наар оҕолор ин темалары, сиэннэргэ аналлаах темалар сибэккилэр, онуттан үрдээн үчүгэй бэйэтэ маннык музей курдук хаамыы диэн кэпсиир. Бу бу сыллаах оҥорбутум, бу маннык оҥорбутум дии Маны ол журналга көрбүтүм, маны ол туохха көрбүтүм диэн. Онуттан кини хайаан даҕаны санаан ааспытын наада диэн. Онуттан кини бэйэтин аатын үйэтитэр оҥоһуктара хааллылар. Онуттан кини оҕолоро сиэннэрэ, онуттан бу дьүөгэлэрэ, биир мүрүн эрэ дьоно эһэккэтэ, улууспут дьоно эһэккэтэ Көрө сылдьахпыт. Кырдьык бу сүрдээх элбэх уруһуй. Киһи атаан үчүгэйдээх көрбөт. Киһи бытааны көрүөхтээх уруһуй. Мээнэ маннык ааскыбыты көрөн ааһарга кырдьык хайаабат. Киһи маннык ол ылбыт баппыт ити ол сүрэҕин көрө сатыыр. Ол оннук спокойно барытын көрүөххэ наада. Онон бу уруһуйдьут кыргыттары өссө төгүл эҕэрдэлиибин онон өссө кынаттыыбын диэн Билиҥҥи кэмҥэ саас диэн һуох, сүүс саастан киһи кылгыы сылдьар дьонно бааллар итии ютубка көрөөхпүт Николай хайдах курдук шпагат түһэллэри хайыыллары. Кыай дэриэбинэ баар ордук. 100 сааһыттан үөһэ аастаах дьоннор дэриэбинэлэрэ диэн баар. Ол онно 119-таах дьоннор олороллор, сибирисимэн тэбээри дьоннор. Киһи итэҕэйбэх олороллор. Ол оннук туохха биһиги кэлбиттэн оннуттан творческай киһи мэйиитин үлэтэн өйө анаата бу чэнчик буолан үйэтэ өссө уһуур диэн этэллэр. Онон эр уһуйдаан, үйэҕитин уһатан, өссө төгүл биһиэхэ маннык үчүгэй уруһуйдар оҥороммут бэлэхтээн, уонна оттон манна биһи ыччаттарбыт, оҕолорбут кэлэннэр бу үөрэтэ сыстаннар эмиэ оттон баһаха омуга айылҕаҕа чугас буолан уруһуйдууругар эмиэ кырдьык сүүйүүлээх быһаах диэн этиэх баҕарабын. Тоҕо кырааскатын араас дьүһүнэ үрдээх элбэх, ааҕан сиппэккэ диэбит курдук. Онон бу дьоммутун махтанан биһиэхэ баҕа баа буолла. Кэгэн доруобуйаны оҥоробун, дьолу оһорбун оҥоробун. Тыл бэриллэр Саргылаана Семеновна кытта биир, биир санаанан салайтаран, үһүс саас оскуолатын тэрийбит убаастабыллаах Донна Николаевна Бурнашоваҕа. Сүүрдэрин бүгүн курсук кыргыттара, кыргыттар да диэки вот табалыппыт, көньөн үөрүөххэ, көтүөххэ, астыныахха эптэ. Уонна салгыы маннык чэбдиктик, сэргэхтик тутта сылдьыахха. Итинник. Кыргыста таһынан. Кылгаска манна атын дьоннор баалларынан кэпсээтэххэ сөптө биһи үс саас оскуола ити эттилэр. 12 сыллаахта 2012 сыллаахха ахсынньы 25 күнүгэр аһыллыбыта. Адьас чуолкай тыл бүтэр турдаҕына биһиги ыксаан-бохсон аһыллыбыппыт. Онно уончаны кыайбат курдук кружоктаах диэччи. Онтон кэнники доҕор кружокпут элбээтэр элбээн сүүрбэттэн тахса кружок буолбута. Онтон билигин күн бүгүн буоллаҕына онно тулуйбатах биһи тэтиммитигэр тэҥҥэ барсыбатах кружоктар тохтообуттара, сорохтор барбыттара. Условия хотя баар диэххэ наада, син баар этэ биһиэхэ, билигин да баар, үлэлиэххэ сөптөөх. Ону буоллаҕына ити үһүс саас оскуолаҕа биһи үөрэтэр диэбиттэр Санкт-Петербурга. Ол онно тиийбиттэр буолан эппиттэрэ, пожилой дьонуҥа өскөтүн эһиги туох условия тэрийдэххитинэ, кинилэр саастарын да умнан туран дьарыктаныахтара уонна үйэлэрин уһатыахтара, доруобай буолуохтара диэн эппиттэрэ кырдьыктаах эбит. Ону бүгүн олох итэҕэйдим уонна эһигитини ол онно кыттыспыккытынан эҕэрдэлиибин. Бүгүн бүгүн бу кэлэн эттэххэ үһүс саастар баарбыт. Уус Алдаҥҥа бары нэһилиэккэ буку барытыгар баарбыт. Ол аата хас нэһилиэктээхпит? Сүбэ биир нэһилиэккэ буку барытыгар филиал диэн баар. Ким эрэ олох тигинэччи үлэлиир. Уоттаахтык-күөстээхтик, ким эрэ сыыр-мыыр үлэлиир, ким эрэ ортоту үлэлиир, ким эрэ олох соҕуруу Россия тахсаргын үлэлээтэ. Онон астынабын, адьас астынным, бэйэм наһаа соһуйдум. Тоҕо диэтэххэ, аан бастаан хаһыакка көрбүтүм ээ. Якутскай куоракка бу пожилойдарга оскуола аһыллыбыт диэн. Ону икки сыл мин олордум пенсия тахсан баран. Сиһин тулуйа тэһийэн киирбин хаттым сууннум, таранным, абырахтанным, иин диэбит курдук һөп. Онтон доҕоор олох тэһийбэт буолан бардым. Тыыным хааттара киирэн барда үһүс сылбар. Ону курдук буоллум. Уонна буоллаҕына дьэ ол ону тутан бараммын Любовь Семеновна Сивцеваҕа тиийэммин Совет общественности тиийэммин манна хамсааһын баар эбит бу маны биһи улууспутугар тэрдэххэ хайдаҕый диэн. Ону дьэ кини сэргээтэ уонна илэ хабан ылан хата дьоннорун букубары сөбүлэһэн истилэр, өйөөн истилэр. Интэнэн наһаа махтанабын бу Василий Ивановичка көрөн кэбиһэн ыстыста таһынан кини поддержкалаата. Координациялаата, тэрийдэ. Бука барыта Лена Семеновна, Лена Семеновна улуус баһылыктара олох бука бары кимиэхэ обратись гынныбыт да ким да аккаастаабата иһин наазда уохха эбиккит диэбэттилэр адьас бука барытыгар өбүлэһэн истилэр. Ол курдук тоҕо да диэтэххэ биһиги быыбар буолаарыннаҕына саамай быыбарга хайдах дьоннорбутуй? Ото биһи саамай активнай буолар. Бастакына тиийэр, урут алта чааска быыбарды булахта, алта иннинэ да тиийэ сылдьар буолар. Оннук да. Онон биһи этэрбитин олох ылыннылар, олох өйөөтүлэр. Күн бүгүн даҕаны мен поддержканы чувствуйду, өйөбүлү билэ-көрө сылдьабын. Инньэ гынан бу ити эппит Хүбэбин нэһилиэкпит букварта 110-тан тахса кружок баар. Аты үөрүн көтүөн 110-тан тахса. Тыһыынча түүн сүүстэн балтараа тыһыынчаны чуут кыайбат киһи дьарыктанар. Ону үөрүүтэ диэн бэртэ. Кырдьаҕастар эрэ буолбатахтар. Манна киирэллэр, ону биһиги диэн этэбит, сыал туруорабыт сөптө. Эһиги тардыахтааххыт бэйэҕит үөрэммиккитий үөрүйэххитигэр утумнаан диэн бар дии, утум диэн. Ол оннук курдук эдэр ыччаты, эдэр ийэлэри, эдэр дьону тардын бэйэҕитигэр диэн. Дьэ ол курдук биһиэхэ холобура Дьулсан Михайлович бу наһаа үчүгэй эдэр салайааччы биһиэхэ хомусчут буолан хаалла биһи хомуспутугар хатан хомус диэҥҥэ хатан хомус диэҥҥэ оттон инньэнэн биһини Дьулустан Михайловичка наһаа эмиэ астынабын үөрэбин бу салайааччы бэйэтэ манна кэлэр буоллаҕына кинини баттыһан эмиэ дьоннор кэлиэхтэрин сөптөөх буоллаа диэн оннук онон иһитини манна турааччылар эмиэ ыҥырабын даҕаны кэлэн кыттын даҕаны биир бөһүөлэккэ олоробут ким эрэ күндүүнэҕэ ыллыа онно үҥкүүлүө онтон өссө иллэҥ бириэмэтигэр биһэ кэлэн тиийиэ дуу, баайыа дуу, оҥоһук оҥоруо дуу, уруһуйдуу дуу буоллаа дии. Ону адьас биһи кими даҕаны буоппаппыт, баҕалыстахына баара сылдьын, бириэмэҕитин сөпкө аттарын, только наһаа распыляйсыгыныман, наһаа распыляйсыгыннахтына эһиги түмүккүт мөлтөх буолуо диэн, бу дьоннор адьас туппуттарын ыһыктыбат дьоннор тураллар, бу бары көрөн кэбиһин. Ол иһин ото Третьяковский галерея тиийдэхтэрэ дии. Ону бата. Оннук Онон буоллаҕына билигин да этэбин, үчүгэй баҕайы кинилэр эмиэ руководитель буллулар. Быйыл диэн саҥа кини үөрэтиэҕэ специальнай эмиэ үөрэхтээх. Сусанна Семеновна көрө-истэ сылдьан көннөрөн биэриэҕэ, салгыы хайдыаххыт. Инньэнэн эһигини ким да ыппат түүрбэт, бириэмэлэр холуут даҕаны эһиги дьэ тугунабын диэн төбөҕүтүн ыыртарбаккыт, сытан эрэ наһаа сытан эрэ телевизоры көрбөккүт батта. Адьас иллэҥҥит суох. Короче, иллэҥҥит суох дьон турар, билэбин. Оннук уруһуйдаан сайдын диэн өссө даҕаны эһиттэн шедеврдары күүтэбит. Дьикти оҥоһуктары, үчүгэй оҥоһуктары. Манна көрдөххө, ким Алексей Васильевич кэлэн көрөҕүн диэн баран эппитэ, хайдах эрэ объемнаах, объем биэриэххэ наада бу дьоҥҥо диэн бастаан тайнин диэбитэ эттэ. То есть уруһуйбутун өссө иһитэрэн биэрин диэбит курдук. Ону мин көрдөхпүнэ билин дьоннор олох тыыннаах курдуктар. Түһэн баран хаалыах курдуктар, эбэтэр сылгыларбыт, аттарбыт олох ыстанан хаалыах курдуктар дии. Олох наһаа үчүгэйдэр, кэбэккилэр буола бар тыыннаах курдуктар. Онон мин санаабар биһи дьоннорбут өссө хайдыахтара, уруйдуохтара диэн уонна бэйэҕит ыччаттаргытын утумунан диэн үөрэтэр илдьин диэн. Бу Люба турар дии, наһаа туох баар. Саҥата ийэтэ бу уу чуҥку киһи дии. Люба уруйдарын көрөөнүлэр олох адьас тыыннаах курдуктар. Чисто букварда. Тандатын таҥартандатын наһаа таптыыр, ол таҥартын дьиэтэ буолан олор дии. Наһаа үчүгэй хабырылла дьөгүөрүө аттыгар турар дии. Оннук. Эбэтэр буоллаана Ксения Антоновна Аллах учутал киһи бириэмэтин уон билэбин, бэйэм учуталбын. Ол гынан баран, кини биһиттэн арахсыбата ээ, молодец диэн олох бу иһиэхэ диэн сөптө. Бу үлүгэр дьиэтэ үчүгэйэ дэттэ. Ол дэриэбинэ туран дьиэтэ үчүгэйин. Ол үлүгэрдээх ыт үчүгэйин. Брос дууһатын ууран уруһуйдаата. Эбэтэр ити хедии сылларынан ыллар уруһуйдара олох дьиҥнээх курдуктар. Ол Третьяковка тураллар, ол барбыт хартыыналар. Кэнниитин хайаан көрүллэр. Ити үс аллара хартыына Третьяковский галерея баран турдулар ээ. Дьон сэргэ бөҕө көрдөө дии. Аан дойду дьоно барыта. Дьэ итинник диэн өссө да элбээтимитэ даҕаны атын ыалдьыттар манна санаатын үллэстин диэн этэбин. Бука барыгытыгар кэпсэтиһин, ыалларгытыгар кэпсээн маннык хартыына хайа бу ол самаайаҕыт, ол садаайаҕыт кэлэн уруһуйдарым маны тураллар дии. Инньэ диэҥҥит кэпсээн уонна кэлэн көрдүнэр диэммин баҕарабын. Эһиэхэ букваларытыгар доруобуйаны, ситиһиини уонна аҕыйах хонугунан өссө үһүс саас оскуола эмиэ выставкатын салгыаҕа анатын кружоктарынан ону эмиэ кэлэҥҥит көрөөрүн диэн ыҥырабын. Николаевна, уонна бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ ыҥырыллан кэллэ Саргылана Семеновна бииргэ төрөөбүт быраата, Мүрү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Россия бочуоттаах суоппара, Уус Алдан улууһун уонна Мүрү нэһилиэгин сайдыытын кылаатын сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына Захар Семенович Рожин. Үтүө күнүнэн күндү Уус Алданым дьоно-сэргэтэ бүгүн бу быыстапка ыалдьытыгар кэлэн турабыт. Уонна бу кэлиитэрим Кустук Уруһуй студия 10 сыллаах түмүктүүр үлэтин көрдөрөр. Бу эдьиийим Светлана Семеновна Быыстапка кини кэриэһигэр аһыллыбыт быыстапка наһаа долгуйан туохтан хааллыбыт Мэҥэ куораттан кэлбитим. Бу эдиитэрбин мин барыларын билэртиибин. Бу Саргылана Семеновнаны кытта биир көрүө көрүлээн хамсаан Бороҕотунун туһугар үстээх үлэҕэ үлэлээбит. Эдиийдэр буоланнар биһи эдиийим туһунан ахтар буоллахпына биһи төрүт Бороҕотторбут бары Бороҕоҥҥо төрөөбүт бу ийэлээх аҕабыт Акулина Семеновна Семеновой оҕо Аан бастакынан бу норуот маастара буолбут эмиэ Уус Алдаҥҥа аҕабыт Семен Иннокентьевич Рожинов биһи бары бэркэ билэҕит арааһынай үлэлэргэ барыта үлэлээбитэ типография дириэктэрдээн СПО-ҕа киносетка дириэктэринэн үлэлээбитэ Ийэ алта оҕо этибит уонна Саргыбыт бастакы оҕо буолан биһигини барыбытын көрөн-истэн улаатыннаран ийэтигэр күүс-көмө буолан ону ийэ эдьиийбитигэр махтанабыт. Улаханнык бу биһи оҕолорбут бэйэбитин көрөн баран оҕолорбутун өссө көрөн чиҥэтэн барыларын үөрэхтээх дьон оҕоттоон бары билигин куоракка бааллар, үлэлии хамсыы сылдьаллар. Оттон ол туохтаатахха Семен Семенович уоллаах кыыс оҕолоох, уонна уола охраннай предприятие үлэлиир, кыыс буолан милиция полковнига Пенсия олоро уже. Оттон Григорий Семенович сыыра Павловскайга олорор. Үс оҕолоох. Оттон мин Захар Семенович ортоку уол Кыыһым Оноко медцентрга кардиологическай центрга сиэстэрэлиир, икки кыыстаах. Онтон Иннокентий Семенович Киэсэ икки уола киэн куоракка улахан уола биир кыыстаах ол институту бүтэрдэ, уол бэйэтэ Благовещенскайга Дьокуускай филиалыгар онно механик туоҕун омук техникатыгар электрик механикынан үлэлиир да барыта көмүс хостубут техникалары туохтуур көрөр-истэ кыра уол Киэсэ төрдүс курсу быйыл бүтэрэр лесной хаһаайыстыбаҕа Дьаргыстааҕа үс оҕолоох уонна туохха лесохранаҕа тугунан үлэлиир инструкторынан парашютка ыстанар дьону үөрэтэр. Кыра Александр Кириллович икки кыыстаах, ол кыргыттара Эмиэ үлэһит буоланнар кыра тыа быраас куоракка үлэлиир городской больницаҕа номер один үс оҕолоох оннук ити оҕолоро барытын саргы десант курдук барытын дьиэтигэр мунньан кими вышивкаҕа кими уруһуйга барыларын кэнчиэ онтон бары билэргэ курдук суоппаттан буллахпыт инньэ гынан наар айаҥҥа айдыбыт дьоммут Музей диэтин биһи тааҕынан таһыспыппыт, онон музей буолбута саамай сөптөөх, үчүгэй баҕайы туох буолбут. Бу плитата, туоҕа барыта Валентина диэн суоҕа билэрэх буолан барытын билэр, ыарахан үлэҕэ биһи. сирдэри күннэри болоҕон туһугар таах тутабыта. Дьиибит иһигэр бу отдел каадыра бэйэтинэн кэлэн турар. Дьиибдии билиэҕэ. Онно эдьиийим туһунан эттэххэ бу Нонна Николаевна саамай сөпкө эттэ кини кырдьык иккиэн сүүрэн көтөннөр бу тэрийэннэр бастаан началатыгар дьэ Сахааччытаны худуоһунньук буоллун диэн телефонунан тохтоон сүөл баайдык Аны син балачча буолан бараммын этийэммин да көттөр эрэ тугу өйдөөхпүн диэн аны холустаах таҕаска диэн ньамай буолбата аттаҕаны вот ой диибит ээ бу хата туран Мин гарааскыгар гарааската уураллар. Ону мин хата билиэхпин. Сэрии буолан сөбөр. Ону ити кини Ньымыччаах ойуунну бүтэрэн баран дьэ кэлэн көр диэн көрдөрбүтэ бүтүн сиһин баҕайытын табыллыбыт баҕайы оруй этэ. Ити Нонна Николаевна өрүү иһитинэллэр этэ. Эдии Дуня, Валентина оҕолордордо. Чайты аҕай олорор буолааччылар. Туолар күүлэтигэр. Дьэттэр үүнээйини үүннэрэр этэ. Уонна оҕуруот аһын бу инструмена уоллаах элбэҕин тоҕоҕун мин элбэхтэ куораттан төттөрү таары таһар таамастаан кини туоһунан дьарыктаммыта дии. Онно да туос оҥоһуктара туох да серийнэй оҥоһуу курдук. Инна баттахпын, мунна баттахпын суола оҥостор диэн. Үлэ оҥоһута. Онтон кэлин ити хонугунугун тэҥэ муоһунан дьарыктаммыта. Кэнники кэмнэргэ тайах буолан, сос буолан, Куоракка Ника Ника Кулаковская дьэ сээкэйин таспытын быстахтатын уонтан тахха дьаһан анахата улахан дьаһантан буолаллара. Талаана бу кыргыттар да кэлэ бары үллээн бүтэ синньэ буола сынналарга таххан баран бары үһүс көлүөнэҕэ мустаннар дьэ туохтарын талааннарын арынан бу кырдьык ыраах Москвада Москванан быыстапкалара турбута наһаа үчүгэй. Бу кырдьык элбэх үлэттэн, сыраттан таххар буол. Уонна бу Сусанна Семеновна ырыттык махтанар этэ. Учууталбыт ийэнэ өлүк үчүгэй учуутал диэн киэн туттар этэ. Манна кинэҕэ тинник кинэҕэттэн барытын үөрэтэн Мин уруһуйдаабатах киһибин ол туохха. Павел Дмитрий Гаврильевич уруһуй куруһугар кэлбиппэр онно Хаханан тойон уруһуйду оҥорбуттар. Ол кинэтэ Чеченья Чеченья сыннан тута. Чеченья көрүлүгэр туохтаабын кэккэ ситиһиилэрдээх этим. Республикаҕа бастаан иккис миэстэ буоллаан ити үөрэнээт ол ити суолга буларга тимири курдат көрөргө ынырык кыаҕы биэрбитэ. Мотуор хайдах үлэлиирин, көлөһө хайдах эргийэрин, накалаакка хайдах тутара барыта курдат көрөр буолаҕын тимири. Өйдүөрбэт буоллаххына хайдах оҕуһулааҕын, туох туохтааҕын барытын Этэн туран бу эдиитэтин уон сыллаах түмсүүбүт өссө чэчирии сайда турдун. Бары тутуспутунан маннык коллективно үлэлиирбит наһаа үчүгэй. Ону бу ылыахтаргытыгар махтал, барыгытыгар. Уонна доруобай тыллаах буолун. Бу коллективга кырааска уонна олуста барыга. Махтал Захар Семеновичка уонна бу быыстапка биһиги уораҕайбытыгар турарыгар баҕа санаатын биир бастакынан этии көтөхпүт киһинэн буолар Сусанна Семеновна Амосова, Хороҕоннооҕу искусство школатын преподавателэ. Үтүө күнүн кэлбит ыалдьыттар, Кустук изостудия чилиэннэрэ. Бастатан туран махталбын этиим этэ бу музей директорыгар, кини үлэһиттэригэр, методистарыгар, да, уолаттарга биһиэхэ бу утары бараннар наһаа үчүгдүк көрсөннөр, идеябытын поддержкалааннар бу 10 сыллаах үлэлэрин түмүктэрэ ыйаммыттар. Махталбын этиэхпин баҕарабын. Кустук изостудия хайдах саҕаламмыт диэтэххэ, бастаан буллаҕына маннык то третья школа, движение третьей школа диэн суох этэ. Аха, ол иннинэ булан 2 жыл анараа 2 жыл иннинэ хайдах ту бile Үлэлии дьоммун бile хайыыбын. Аҕата сосулар дьиэммин нэһилиэккэ инда. Хадара студия арыйбыт киһи диэн тэрилтэлэри кэрийдим. Ити социальныйдарга да һырыттым, ити занятостарга да һырыттым. Тохтор истэллэр эрэ директордар ити били тойотторо да. Истэллэр эрэ сэҥээрэллэр уонна бүтэн хаалаллар. Оннук буолла, онтон 5 сыл курдук ааста, онтон бу движение саҕаламмытыгар Донна Николаевнаны кытта билсэн, Донна Николаевна анныгар киирэн хааллым. Онтон эрийэн баран этэр, эн уруһуй кругун ытаҕын дуо диэтэ. Ата ыытыахпын сөп диибин, ону чэ, оччоҕуна этээр хаһан кэлэллэрин, онно баар буолуохтара диэтэсэ. Ону эттим, ону ол Бастаан биһи ол туохха быстыбыт социальныйдар дьиэлэригэр мас дьиэҕэ этибит. Кэлбитим киһи бөҕөтө олорор. Бастакы же бу кэлбит кыргыттар манна бааллар. Мария, Галина, Варвара, да, бааллар. Үчүгэйдик көрө бара олороллор, оннугар эдэр кылгаан. Киһи ханнык наада, маннык наада. Онуттан үчүгэй хадара туохтаах оҕусулаах соҕус сиргэ олорон үлэлиир буолар диэн кэпсэппиппит. Онуттан первый школа үлэлиирдэхпинэ время быыс баар буоллаҕына эмиэ кабинеттар кытары эмиэ кэлэннэр дьарыктаналлар этэ. Преподаватель буолар быһыытынан Туохтан саҕалыыбын диэн вопрос үөскээбитэ. Миэхэ били уруйдаабаат диэн дьон кэлэ буолтара дии, тахтара дии. Туохтан саҕалыыбын ыарахан баайы вопрос баайыта бастаан из-за незнания, из-за без отсутствия опыта диэх быһарда. Кинилэр иннилэригэр били туох турордум, натюрморт академический буллара дии. Академия рисунога билбэт дьоннорго ону туруораат. Бу манна баар буолар Так биир алаадьылаах кытыйа турар сир. Ону туруоран истим, дьонум булларына буккуга олороллор, онто дьэ примерно ча саҕалаатыбыт, онтон хатара ханаатып кинилэргэ ыарахан баайы, били академ үөрэҕэ буол дьоҥҥо бэйэм даҕаны өйдөөбөтөхпүн хатара оскуола олорун үөрэтэ үөрэтэр эбиппин сэр. Онтон булааччы туох диэн учеба выход буллубут, өтүктэн оҥотторор диэн. Любой сөбүлээх хаацкаларын дуу туохтар ону өтүктэннэр били дьүһүнүн компоновкатын ии көрөн оҥорор буолбуттар эсэ. Инни кырыттыбыт, онтон иһи туора диэн ааттаах буолуктаахпыт диэн Домна Николаевна эппитэ. Ону оллаана биһиги дьэ току бөҕө ким диэн туох диэн ааттыыбыт диэн буолла. Все сидят, молчат. Аны Семеновна кустук дьахайын диэтэ бүттэ, ол ити даҕалаах Оны мен бастаан ханныгым хатыры кустуу киин оннук маннык ити били детской баҕайы организациялар аттары дуу диэн Онтон булаана мен били нуччалыы толкуйдаах буолума хатыры маны кэлгитэммин кустук били радуга боллаадыбыт дии. Значит, радуга, мы должны достать радуги. Бу олорор кыргыттар бары радуганы бары уже таайым олорбут кыргыттар буолаллар билигин толугар. Ити дьонтон кустугунан барбыта. Онотон эти Третьяковский галерея кыттыыны ылбыттара диэн этэллэр дии. Биһи ол Третьяковскай галерея барыахтарын иннинэ музей истории тутуурбуппут да дии. Улахан баай форум буолбута. Дальневосточныйда мин бары били кэлбиттэрэ дии. Үлэ бөҕөтө, араас били туохтаах костюмнаах, таҥастаах омук омуктар иһин бааллар да дии. Ону буоллаҕына форумҥа анализ бөҕөтө, ким хайдах үлэлиэхтээн план бөҕөтө туруордулар, хайаатылар. Онтон биһиги соһуйбуппутун хайдах диэххэ Соһуйдубут аҕай Забайкальскайтан диэн ити туохтартан аҕыйахтыы баҕайы үлэни ылбыттара. Дальше били кытталларыгар. Биһи дьоммут кэлин почти барыланмыттара дии. Ону ол тема буоллаҕына биһиэнэ оттон былыргы сэрии кэминээҕи били ийэлэр туохтара подвигтара кэҥэтэ. Ол иһин баҕар кинилэр чугас ылынан ылбыттара буолуо дии. Онуттан композициялара иһин көтөхтөрө үчүгэй баайы. Билим булханыттан бу иннинэ өссө турбуппут үргэл Корея ол оннуттан учууталларым кэлбиттэрэ, художниктар үс киһи баар эбит Ону көрөллөр, көрөллөр, уонна ол айталлар замечание биэрбиттэрэ. Эйиги эн маннык дьоҥҥун өтүктэн оҕотторума дьиэ курдук уже кинилэр ону туохтаахтар эбит. Айан оҥоруохтаахтар дьэ. Айан. Ол иһин айан бардыбыт, айанты ыарахан, сүрдээх ыарахан. Биир туу почти ыйы быһа толкуйдуубут эскизпытын Оны ити толкуйданан айан уже ити бу Третьяковскай галерея барыттарын бу үлэлэрэ тахсыбыттара. Вот. Ити курдук онон Саргылаана Семеновна туһунан этэр буллаха кини оттон туох диэхэ Үрдүк киһинэн саныыбын кинини. Үрдүк диэн это человек высокий, который, у которого нет потолка, который может расти. Есть такие люди, которые занимаются только одним делом. Вот эти ким эрэ на биир оҥорор. Миэхэ миэхэ бу үчүгэй мин маннык үлэлиибин, миэхэ бу ордук чугас дииллэр. Онтон кини буоллаҕына ону буолбатах. Кини санаата, өйө барыта маннык олох чахчы үөһэ сылдьар. Кини хайдах баар улаатан сөптөөх дальше да эти мозга мастер буолбут кэнники вот мастер бөҕөлөөх кини ону бу хаамы сир үүрэн дьэ бу масланан үлэлиирин түһэн этэ Оны кини тохтотунабый үлэлэрэ арый кытаанах соҕустар Дьүһүннэринэн да көрдөххө, маннык идеяларынан да көрдөххө, кини били бэйэтин баҕатын холустаах түһэрэр буолур да. Ону улаханнык уларыппаппын, бу кыргыттар да кинилэр улаханнык уларыппаппын, тоҕо да кинилэр бэйэлэрин докторын көрүҥнэрин көтөр буолуохтара дии. Обычно академическай үөрэххэ үөрэнэр буолтанна олох бары биир буолуохтаахтар, бары биир билиилээх буолуохтаахтар диэн үөрэтэллэр. А так бу манна бу кыргыттар бэйэлэрин почерктара, бэйэлэрин характердара хааллын диэн наһаа хатаабатаҕым. Просто кинилэр грамотно оҥороллорун хайыырытын саҥалтан оҕотторон, саҥалтан оҕотторон наһаа үрдүк краскаларын уураллар мин оҥороллор. Бу изо-студияҕа үс үһүс саас диэн эрэ буолбакка Эдэр да кэлэн сөп, оҕо да кэлиэн сөп, сиэттэргитин да илдьэ кэлиэххитин сөп диэбит курдуктар. Мин сатаан уруйдаабаппын диэн тыл баар. Сатаан диэн сатаабаппын диэн тыл олох суох диэн өйдүөххэ наада, өйдөбүл баар буолуон наада. Тоҕо эрэ мин биһиэхэ бу айылҕаттан бэриллибит туох буолар. Үҥкүү буоллун, ырыа буоллун, уруһуй буоллун да. Ити барыта биһиэхэ бу хааммытыгар баар, барыбытыгар Ону сайыннарыахха наада холур да. И күндүнээх холур үҥкүлүлэр кытта дии. Вот. Ыллыыгыт, хомустуугут. Ол курдук эмиэ уруһуйга холобур мин олох кистин туппатаҕым, хатаабаппын, билбэппин диэбэккэ эрэ кэлэн боруолуоххутун наада. Иһиэхэ ол барыта баар, уһугуннарыаххытын эрэ наада диибин. Вот. Онуттан барыгытыгар доруобуйаны, кэлбиккитигэр махтал. Онуттан биирэ диэхпин баҕарабын манна пандемия иһин кэмигэр олордохпут да дии. Ол кэнниттэн мин устунан тохтоон хаалбытым. Билим буллаана кинилэргэ преподавателинэн сылдьар Мухина Светлана Федоровна, высшая категория преподаватель школы искусств. Кини ылла онно бу илдьэ сылдьар ону да хайгыыр. Ынырыктык үлэлииллэр, ынырыктык хатыллар, ынырыктык билэллэр диэн. Онон ол курдук учууталбытын поддержкалааны замечание биэрэрин утараҕа баргаатан оҥорон диэххитин наада. Замечание биэрээччилэр бааллар манна билэбин характердаах туоттар диэни бары эбээлэр им олочтар Вот. Бу тохтобул кэмигэр эбии үлэлээбиттэр үлэлэр бааллар эбит. Хайдахтын баҕарабын Ксения Антоновнаны. Олорбокко кини ол бу үлэ бөҕөнү эппит. Эбэн еще баатын оҥортору. Кини Киниэхэ туспа творческих достижений айан оҥоруоххун наада. Айан. Көрөн отуттан диэн булбаттах ханнарында тугу эрэ маннык ити холобур үпкүн оҥордун дии үпкүн оҥорон баран анас портрет курдук оҥорбуккун дии онтон кэннигэр туох эрэ эбии бэйэҥ киллэриэххин наада этэ диэбиппэр оччочуга полный картина буолуохтаах ну незаконченная диэтин дии да ону ылан ситэрэргэ толкуйдаах дии вот ити курдук онтон улахан этэрим суох кэлбитигэр махтал организатордарга улахан махтал с первого по десятый турар бу выставка ону баҕалыста дьоҥҥутун ыҥырангыт оскуола оҕотун да бу олорор кэмнэригэр кэлэҥҥит аҕаламмыт көрдөрүөхпүтүн наада диэбитэ. Бастакынан көрөөччүлэр маннык бэлиэ күҥҥэ Саргылан Семеновнабыт туһунан өссө маннык этэрдээхпин диэн ахтан-санаан ааһыан баҕалаах баара саарбаҕа суох. Онон манна аһаҕас микрофоҥҥа санааҕытын сайа этиэххитин ыҥырабыт. Үтүө күнүнэн манна кэлбит мустан мустан олорор бука бары ыалдьыттар, бииргэ үлэлээбит кыргыттарым, уонна салайааччылар бука бары, уонна Саргылана Семеновна быраата бу күн Захар Семенович кэлбиттэн саамай үөрэбин, тоойохно төрөөбүт бииргэ төрөөбүттэриттэн хайаан даҕаны киһи баар буолуохтаах. Уонна уола атаа кэлбэтэ, онно эмиэттэн тахса атаабыппыт. Онон дьэ итини контроль негативмите бу Саргылана Семеновна кэриэһигэр диэн бу Саргылана Семеновна проегынан бу выставка турбута саамай наадалаах уонна өйдөбүнньүк диэн буолар. Уонна аны этэн тураммын бу түмэл үлэһиттэригэр Дьулустаан Михайловна сирэйдээн бука өрүтэ махталбытын тиэрдэбит. Саргылана туһунан кэпсэтэххэ наһаа элбэх киһи олох этэргэ дылы диэн сааны сүөнэттэн курдук кини дьарыга да элбэх, киһи быһыытынан талаана да элбэх. Ону мин диэбэтэ эмиэ Саргылана Семеновна бу 1905 сыллаахха Бороҕоҥҥо Рожиннар дьиэ кэргэннэр соҕотох кыыһынан Бэй, биэс уоллаах ыалга соҕотох кыанар кэлэр. Ол иһин били Маарын Захар Сүлүшэттин курдук кини оҕолору барытын көрөн-истэн бу уолаттара, бу уолаттар бары эттилэрин курдук бары суоппардар, барыларын дьэ тэҥҥэ этэргэ кинилэри мен куруутун өрүү харабыллыыр этим. Даже бу үлэһит буолуохтарыгар дылы кэлэн ити туох дорожнай это короче итин гараж аана бэстилиэнэй сабыллан барыар дылы мин дьиэбэр олороммун кинилэр дьиэлэригэр тиийэхтэрин мин кинилэри ону кэтэһэр манаһар этим диэн кини бу кэникээҥҥэ олох ахтар этэ уолаттарын олох олох бэйэ кыра оҕолорун курдук эмиэ бэйэтин төрөппүт уолаттарын курдук олох бырааттарын олох көрөр-истэр куруутун кинилэр тустарынан дьэ миэхэ куутун сэһэргиир Саргылана Семеновна дьэ бу ол оскуоланы тоон тоҕусулаах бүтэрэн баран кини Якутсельстрой диэҥҥэ аамыстаан онно үлэтин саҕалаабыт, онно мэлээринэн үлэлээбит, оннотон баардаах киһи баара өттүн комсомольскай тэрилтэ секретарынан үлэлээбит, уонна онно эмиэ дьэ били кини үлэлэрэ дьэ былааннарын толорон эмиэ инники кэккэҕэ сылдьыбыттар. Онтон 1992 сыллаахха биһиэхэҕэ диэн курдук райпоҕа кини юность маҕаһыыныгар ученик продавеянан киирэр. Ол киирэн баран бу 72 сылтан 34 сыл тухары бу кини биир маҕаһыынтан харыс да сири халларыйбакка продавеянан үлэлиир. Манна кини сэбиэдиссэйдиир, аҕыйах кэмҥэ сэбиэдиссэйдии дьарыктар. Уонна наар продавеһы үлэ этэргэ дылы аан бастаан кини ылбыта манна молодой гвардеец пятилетки диэн знамынан наҕараадаламмыта. Тохсус пятилетка знамынан. Самое тупайын кини күндүтүк саныыр этэ. Онтон буоллаҕына дьэ бу итинник үлэлээх хамсаан дьэ бу Юнус Малага продавецтыы диэн олох кини эр киһи курдук этэ. Кууллаах саахар кытта тустара, бурдугу кытта тустара, аны туран булан эти кэлэр табаардары барыта продавецтыы бэйэлэрэ сүөкүүллэр. Рабочай биир буолар ол биир массыына тааҕы биир рабочай кэти сүөкүүрүн кэтээн турбаттар. Бука бары көмөлөһөллөр, онон кинилэр эти Дьааттаах сүбэ килэлээх арыылары иккилии үстүү ууруна-ууруна таһаллар уонна арыгыны сүүрбэлии устуукалаах ичэ буотка буоллун, кыһыл буоллун ити арыгылар бартын, ичээхтэр майдар бартын. Ити продавец кыргыттар букабар олох үлэлиэхтээх үлэлэрэ курдук этэ. Ситинник үлэлээн хамсаан кини айфон илиитин отличник потребкооперации Российской Федерации буолбута уонна 25 30 сыллаах диэн эҥкилэ суох үлэтин диэн знагынан наҕараадаламмыта Российскай Федерация киининэн. Онтон кэлин балааны бу Холбос сүүс сылыгар бочуоттаах Холбос ситимин бочуоттаах үлэһитэ диэн знагынан эмиэ наҕараадаламмыта. Онтон мин Саргылаана Семеновнаны кытта билсибитим диэн 1977 сыллаахха мин Танда торговайгар табарыаттыыр этим. Ону кини буоллаҕына эмиэ чэ продавец быһыытынан манна киирэ тахса чэ манна күрэх түмүгүнэн генактив мунньаҕа буолар этэ өлкөҕө онно сылдьаммын син көрөр истэр юностар наар бастыыллар этэ. Ол иһин актив мунньаҕар юностар хайаан да баар буолаллар этэ. Ону мин чахчы үлэһит кыргыттар диэн онну сөҕөн ааттым. Онтон суотла кой баазатыгар киирбиппин кэннэ дьэ Саргылаана Семеновна дьэ хааман киирбэт киниэхэ. Дьэ кини хайаан да юностарыгар биир контейнер компоту кини ылан барыахтаах. Дьэ ону ыла мин онно торгой торгой баазаҕа табарыгаттыы дьонун дьонун кинини толору темскэ аахсар. Табарыгат буоллаҕына улуус кэлэр туох баар табаары барытын үллэрэбит. Ол иһин мин биир продавец эттэҕин аайы барытын диэн испэккин, барытын разрядка, барыта туох онон диэн отчоттон бу Саргылана Семеновна барыар диэри дьэ кинини кытта тэбис тэҥэ аахсан, тэбис тэҥэ кэпсэтэн, тэбис тэҥэ сүбэлэһэн, этэргэ ылы бу үлэ үлэ-хамнаска барытыгар тэбис тэҥэ сыссаайдыбытым. Диэтэхпинэ ырааскатан сымыйа буолбата буолуо. Итинник диэн тураммын Саргылаана Семеновнаны кытта аан бастаан биһиги бу 2012 сылга бу кустук Юноскуйаҕа кэлиэх кэлэрбитигэр аан бастаан диэтим балаҕаҥҥа этэрно. Онно буолан ол иннинэ дьэ маннык телевизорга биллэрии тахсар. Уруйдуон баҕалаахтар кэлэҥҥит кэлин дии. Мин баҕалаахпын эрэ тугу да атаабаппын. Дьэ мин онно тэҥҥэ дьэ аны да кэлэргэр бу хайаан да чыманнык краскалаах кэлиэхтээххит, хортуоннаах кэлиэхтээххит диэн. Дьэ мин онтугайбын ылан бараммын арай балаҕаҥҥа тиийдим. Арай тиийбитим баара билэр ким Саргылаана Семеновна. Екатерина Клаева. Чэ, уонна ол эти Пушкарев Екатерина, диэн чэ, уонна Варвара Афанасьевна баара чэ, Клара Семеновна баара, Мария Илларионовна баара. Чэ, итинник кыргыттар бары бааллар. Уонна ол эти атын кыргыттар эмиэ бааллар. Аны баран мин чэ билэрбин Саргылаана Семеновна Дорообо, дьэ хотунуом диэтэ. Тиийбиппэр, тоҕо иһэҕинэ кини миигин курдук хотун диэн ааттыыр этэ. Ол иһин кинигэ бэйэтин төттөрү кэллэ, кэлэ арыычча уҕарыйда, онтон чэ киэн дьэ бэйэбитин дьэ туохтаабыт дьонум үллэн киирэн барбыт. Ол этиибитин үс саас кэннэ биһигини арай мин сатаха кииннэтэрэ хойутаан тиийбитим. Буку бары уу чуумпулар, буку бары уруһуйдууллар. Арай тугу да таабат мен олорор. Арай станциянан мин бастакы үлэм ол турар алаадьы уонна кытыйа. Ити бастакы үлэм суруйан аҕалбытым. Станциянан ах хойутаабытым диэн баран мииккэ миэхэ ол балаҕан тугугар оһоҕун чанчыгар ол кытыйа барарыта ону хаппыт алаайа этэр этэ. Эн да маны көрөҥҥүн маны уруһуйдаа уонна бу ийэхэ натюрморт буолар диэбитэ. Мин ону ыларбын диэн этэргэ дылы хайдах уруһуйдуохпун өрүм. Онтон ыламмыт бастаан харандааһынан чэ маннык пример это бастаан харандааһынан быраҕаллара буолуо диэммин харандааһынан маннык хайаатын иҥиннээтим уонна арай түөннөрү көрөбүн букку маны олох хаптайа аталлар. Ким да миэхэ наадыйбат кэпсэтиэн да баҕар мин кэлэ хайдах оҥороллорун миин ыйытыахпын иһин баҕар. Оо, онтон наһаа маннык көрөрүм миин саһын сирин кэлли уонна этэ чэ. Маннык гын, инник гын, иҥин диэн дьэ миэхэ сүбэлээтэ. Онтон дьэ мин дьэ тэргэ Саҥа Семеновна кытта дьоннор сүбэҕэ киирэммин дьэ сөбүлэһэммин дьэ бу олох бу сүбэ Саҥа Семеновна кытта олох үлэлээбиппит. Эдэргэ ыла кинини кытта тэбис-тэҥ олох сылдьыбыппыт. Онтон ыла дьэ онно Саргылана Семеновна дьон этэр буоллахха ол туохха кини дьэ талааннааҕа биллэр. Барыбытыттан кини тэҥэ олох боппуруоһа да суох, биһиги тэҥэ тугу эрэ саҥа чыктаан истэхпинэ кини олох атыннык саҥарар, атыннык туохтуур. Итинник кини тэҥэ олох бу уруһуйа даҕаны кинини олох атын. Онон биһиги олору кини мааны биһиги дьэ наар үтүктээти хаттыына хаартыска аҕала-аҕала дьэ. Кини оннук буолбатах, кини тэҥэ олох туох мин Маны толкуйдаан кэллим уруһуйугар. Маны толкуйдаан кэллим мин ону оҥорор эбиппин дии. Уонна да биһиги эйигин толкуйдаан ээ дии. Тугу эйигинээх көрөн бараҥын, тугу эрэ батын уруһуйдаары олороҕун чэпчэкини эйигини да курутун инник үөрэтэр, туонунан барыбытын инник саҥарар этэ. Аны биһиэттэ киниэхэ тон кини оттон эмиэ сүрдээҕи саҥарар, санчыынан эмиэ инникчиир. Аны оттон сүрдээҕи аҥара диэн биһиэттэ кинилэри кытта тэбистэҥҥэ дьонно үлэлээн-хамсаан Кэлбиппит, аны мин саатар ээ сакаас минутуна Кини бу уруһуйчу эрэ буолбатах. Кини талаана, киһитэ талабын. Ити холоп түүлээҕи истэнэн кыргыттар баллата. Кини түүлээҕи ааһан иһэрдиги. Холобур ырбааҕынан холобур ити истэнньэннэр ыллахтарына чэбиһиэхэ ылан бараннар түргэн истэнньэн биир икки чэ үс хонугунан биэриэҕэ. Кини чаа күн аҥарынан Холобура ырбааҕын тигэн биэрэр. Аны оннук маннык дьоллук хаалынан макайаҕын тутан көрө-көрө чугаһата кырыйан харсаах тигэн халыгыратар дьоллох этэргэ эйиэхэ сөп гына чып-чап тигэн платье туһунан тигдим түүлээҕи тигэр аны ити тыһынан иистэнэр олох аны ол кини табар тыа буолбатах тайах тыһын кытта тиийэр этэ Улахан күүскэ иистэнэр этэ. Аны кини туоҕа туоҕунан дьарыктыыр биһиэхэ буолан кини үс саас оскуолаҕа кини Тэмэлдьигэн диэн туос туоҕун ыыппыта. Онно биир курары илин кэбиһэр оҥостубуппут, бастыҥа оҥостубуппут. Аны онтон кини баайтик диэн эмиэ куруолу ыыппыта. Флористиканы эмиэ салайсыбыта. Уонна рисунок по стеклу диэн эмиэ оҥорбута. Ону оҥороругар биһиэхэ кинини куруол оҥороругар аан биһиги туохтааҕын наадатын билбэт буолабыт. Онон матырыйаалын барытын бэйэтэ дьиэтиттэн аҕалар этэ. Ити туоҕун эмиэ барытын кини туоҕунан биһиги барытын оҥорботох. Уонна ити ол тугун эмиэ флористикатыгар эмиэ ити ол ити бу бары этилэр сибэкки олордор маннык диэннэр. Ол сибэккитин кини хайаан да күн аайы хатарар. Наада буолуо диэн, кыһын наада буолуо диэн. Ол хатарбыт флористикатын эмиэ этэргэ аҕалан биһиэхэ дьэ биэрэн биһи ол ону маны эмиэ сыһыараммыт эмиэ үлэ оҥоробут. Аны ону даҕаны кини саамай дьэ эр киирии санаалааҕа, тутуулааҕа, хабыылааҕа биллэрин туохха диэн. Аны муос оҥоһугунан үлэлээн барбыта. Туох сэлиир муоһун диэн талыы тиэтэрдалы дьырыбына дьырылыатта олоҥхоттон дьырыбына дьырылыатта обраһын оҥорон кини туохха Якутия мастеровая диэн выставкаҕа туран кини уонна ону таһынан дьөсө кини тимири кытта тимири кытта ылла Ол булана кини тимир булан олох мин көрбүтүм, көрөммүн этэбин. Кини булан ити хомус оҥорбута. Ити быйаҕан бар дии. Быйаман уус. Киниэхэ баран кини консультация ылар. Киниттэн хайдах гынабын диэн илдьэн көрдөрөр. Уонна кэлэн бэйэтигэр аны инструменын туһана. Тим аны буоллаха Захар эппитин курдук инструмена полный. Анан тугай була кини Бу ити куоракка барар этэ. Кыһынын кыстык барар буолбут кэнники. Аны ол тимирин ол оҥорор ол туохтара буолла инструменнара буолла дьон араас инструмент бар. Онтукайын барытын дьаалка ылан барарыгар хайаан да куоракка барарыгар төттөрү көһөрөн илдьэ барар. Кэлэригэр төттөрү көһөрөн илдьэ кэлэр. Аны онугана кини аны илдьэригэр аҕалата кини наһаа үчүгэй бэриниилээх үчүгэй бары уолаттардаах. Сөп холобур биһи тугуммуту тииҥнаатаҕына биһиги көрдө сарайа сүүрэбит Кини буолана тыла эрэ хамсыахтара. Холобур ити Охлуокка Васим бар. Билигин пожарнай тойоно. Кинини олох кини тэргэллэр мин онтугайбын онно илдьэҕин, мин мантыгайбын манна илдьэҕин диэн бүттэ уол илдьэр, аҕалар, илдьэҕит, аҕалаҕыт дьэ ити күлүөккүн биэрэр, дьиэҕин дьэ угаҕыт. Дьэ итинник аны ким бар? Никита. Ким этэй? Сипсен Никита. Ол Никита олох Саргылаанаҕа эмиэ оҕоллох. Кини кэлэригэр этэлэ булуугар мууһун да уон сөп, бочкатын туруоран уутун. Дьэ итинник вопрос олох Саргылаана олоҕо. Кимтэн да хантан кини киһиэхэ сыһыана олох үчүгэй буолар. Кини эттэрэ даҕаны оҕолоро бу кыргыттара бииргэлээх холобур юнас кыргыттара эмиэ олох бу кумар олох сүүрэ Мин ону олох Саргылаана Семеновна олох чахчы кини бу киһи киһи эбит диэммин кинини олох ити боппуруоска олох убаастыыбын. Кэлин буолаары бу кини бу куоракка барар иннинэ кини туох буолбута. Якутия Мастероваяҕа Уус-уран уруоктарын маастара, республика маастара буолбута. Ону буолбутугар буоланыттан онно пандемия кэлэн, Олег знагын кэлэммин мин культуралартан ыламмын киниэхэ дьэ киллэрэн биэрбитим. Дьэ уонна куоракка киллэрэн биэрбитим уонна дьэ мантыкайбытын хайаан да сууйуохпут диэн. Дьэ мин буоларга сөп диэтим. Оттон кини манна тахсыбыта, тахсыбыт кини биһиги дьиҥинэн сууйуохтаах этибит. Дьэ буквально культураларын ыҥыран, спорттарын ыҥыран, юностарын ыҥыран, кини дьиҥинэн бырааһынньыктардаах. Онтукайбыт буолла кыаллыбакка хаалбыта. Тута ол эмиэ баҕар мин үйэ буруйбунан буолуо, мин балыга киирэн хаалбытым, ол иһин чахтайдар табыллыбатаҕа. Сөп. Чэ, инник этэн туран буолар мин чугасынан бу биһиэхэ бу биһиги бу Саглан Семеновна бэйэтэ уопсайынан баҕа аналаах этэ. Биһиги бу 10 сылбытыгар, үһүс саас оскуола 10 сылыгар, Кустугина студия 10 сылыгар хайаан даҕаны биһи быыстапка туруоруохпут. Уонна онно тэҥҥэ дьэ биһиги баарбытын биллэриэхпит. Эҥин диэн дьэ осай итинник бэйэтэ баҕа аналаах миэхэ итинник кине нааманы олорно олорон миэхэ кэпсээбэт. Чэ Маша, онон гыныахпыт, маны манны гыныах. Аны дьолҕойго холбуу буолаҕа холбууга суох буолуох. Оннук дьэ кини дьиэтиҥҥи боппуруостары миэхэ дьэ дьэ хайаан даҕаны хайаан дьэ бу 10 сыл биһиги быыстапка туруораммыт улууспут, нэһилиэкпит дьонноругар дьоннорбутун сөхтөрөр гына оҥоруохпут иһин диэн наһаа мечтайдыр этим. Ол баҕа санаата бүгүн туолла. Онон бу быыстапка турбуттар мин олоҕу биэми ис сүрэхпиттэн үөрэн турабын. Уонна кэлбит ыалдьыттарга түмэллэргэ Убаастабыллаах бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара, оттон Саргылана Семеновна бүгүҥҥү ураты чахчы даҕаны ураты дьоҕурдаах биһиги кинини билинэбит. Онон бүгүн мин махтал улахан махталбын тиэрдиэм этэ Сусанна Семеновнаҕа. Кини этии киллэрэн бу бүгүн эһигини түмэн Чахчы бу 10 сыллааҕыта бу бары кыргыттар мустаннар уруһуйдаабыт уруһуйдарын дьон-норуот дьүүлүгэр таһааран Саргылана Семеновна хайдахтаах курдук ураты хас биирдии дьахтартан, эр дьонтон ураты талаанын биһиги бары иһиттибит. Кини ураты талаана өссө бу сылгы төбөтүгэр кытта уруһуйдаан уруһуйдаабыт буолуохтаах этэ. Тоҕо диэтэххэ, миигиттэн кини убаһа төбөтүн ылан турардаах, оннуттан бу уруһуйдары уруһуйдуом диэн. Сөп, онуттан этиллибиттэри барытын хатылыы барбакка, ити Мария Петровна эппитин курдук, аан бастаан балаҕан аһыллыбытын кэннэ сэтинньи ыйга уруһуйдьуттары оттон уруһуйдуур баҕалаах кыргыттар мустан кэлбиттэрэ Екатерина Михайловна уонна Саргылана Семеновна салалтатынан уонна аан бастакы уруһуйдара кинилэр кэннэрэ тэллэй этэ. Онон аныгыскы быыстапка хаһан эмит ол тэллэй биир эмит уруһуйдьут диэнэ тугу этэммин баҕа санаалаахпын. Онон Саргылана Семеновнаны биир бэлиэтин мин этэн аһарыахпын баҕарабын. Кини бу ковид ыарыыттан суох буолуон иннинэ биһиги Дьол уйата элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр ийэлэрэ акция тэрийбиппит, эмчиккэ махтал диэн. Онно бу акциябыт отонноох мастары ити детскай поликлиника иннигэр үүннэрии диэн этэ уонна булламмыт хайаан да үүннэриэхтээхпит диэн. Онон Светлана Семеновна ол күһүн сайын оруолна дьиэтигэр баар этэ, онон телефоннаан миэхэ эппитэ. Баһаалыста мииттэн кэлэҥҥин төһөнү ыларгынан ыл диэбитэ. Онон мин истибит оччону истибит киһи уон маһы толоро илик этим. Ол иһин дьиэ дьиэтигэр бу Мюра администрацияттан массыына ыла ылабын тиийэммин тиэргэниттэн бэйэтэ олох сөбүлээн олордубут, акациятын түөрэн ылбыппыт, баччакый этэ үрдүгэр. Онон өлбөт интиэбин туох олох өлүө буола алгыстаан ыытабын диэн биэрбитэ. Онтон өссө ыл диэбитэ, онтон биир туран ылбыппыт. Инньэ билигин ити ааһан иһэн наар сайын күһүн аайы көрөбүн. Саргылана Семеновна биэрбит бу эмчиккэ махтал диэн акцияҕа кыттыбыт. Акция акациятын наһаа шөтүк үүнэ турар, санааҕа син улааппыт курдук. Онон бу үтүө киһи, дьоҕурдаах киһи бэйэтин бу тэлгэһэтиттэн анаан биэрбит акацията бу оҕо поликлиникатын иннигэр чэчирии үүнэ туран эмиэ кинини куруутун бу биһиэхэ олохпутун дьоҥҥо оттон үгүстэр билбэппит буола биһиги эмиэттэн этэ сатаабыппыт ол саҕана ол гынан баран билбэт киһи наһаа элбэх биһиги үүннэрбит ылбыт дьоҥҥо куруутун өйдөбүл уонна сырдык санаалаах мас буолуо диэммин мин эрэнэбин. Онон бүгүн Саргылана Семеновнаны чахчы бары билэбит. Мин оттон бу кийиит буолан кэлиэхпиттэн миигин наар кийиитим диэн наһаа сүрдээх үчүгэйдик сыһыаннаһар этэ. Балаҕаҥҥа кинилэр киирдилэр даҕаны олох биир күлүүһү куруутун күн бүгүҥҥэ дылы илдьэ сылдьар уруһуйдьуттар бэйэлэрэ талбыттарынан ол балаҕаҥҥа уруһуйдаабат биир күн уруһуйдуулар эрэ буолбатах үс ту түөрт ту куруһуогу биирдэ ыытан ыытар этибит. Асчыттар куруһуоктара диэн Ургуччуттар куруһуоктара диэн ол быыһыгар истэ истэ булгуччу барбат этэ. Сен билинник үс куруһуогу Евдокия Николаевна наһаа элбэх үчүгэй бүлүүдэлэри үөрэтэр этэ кыргыттарга. Ол бүлүүдэлэрин астаан бараннар уруһуйдуур быстарыгар хайаан даҕаны эбиэттээн киэһэ аһаан оннук сүөгэйдик тэринэн күн бүгүҥҥэ дылы кинилэр уруһуйдуу сылдьалларыттан мин наһаа сүрдээҕин үөрэбин уонна быйыл наһаа үчүгэй саҥа кэлээччилэр бааллар уруһуйдьуттар бу баларга эбиллэр онтон эмиэ киһи үөрэр ол Петровна Николаевна даҕаны Мария Петровна да эппиттэрин курдук балаҕан аана куруутун аһаҕас кэлэҥҥит уруһуйдаар уруһуйдуур киһи тот самое главное уһуннук олоро үөрэниэн наада эбит сөп Уһуннук олорор усидчивай киһи диэн курдук да уруһуйдуон сөп эбит. Биһиги сүрдээх бастаан саҕалыах курдук буолан баран уһуннук кыайан олорбот буоламмын мин биир бэйэм уруһуйдаабыппын. Сөп биир сиргэ кыайан уһуннук олорбот киһи билэ буолар сүүрэ Онон тобу кыргыттар наһаа сүрдээҕин сайыннылар. Ити Сусанна Семеновна сөпкө этэр бэйэлэрин төбөлөрүттэн айаннар уруйдаатахтарына олох наһаа сүрдээх үчүгэй буолуо этэ. Сотору кэминэн кинилэр өссө биир куруһуокка сылдьыбыт, бастакыттан сылдьыбыт Варвара Афанасьевна выставката эмиэ туруохтаах олунньу ый 18 күнүгэр удьуору утумнаан диэн олоҥхо дьиэтигэр. Онон онтон бу маннык биир-биир бары талааннарын аһаннар выставкаларын турарын истэхтэринэ сүрдээх барыгыт дьүллүгэр тахсыаҕа. Онон тус-успутунан 10 сыл бииргэ уруһуйдаабыт кыргыттар үлэлэрин бары көрүҥ, истиҥ, дьонноргутугар этиҥ. Уонна оттон кинилэргэ мин бу балаҕаҥҥа үлэлии сылдьар буоларбынан наһаа диэн махтанабын. Биир олох хаһан да арахсыбат 10 сылы быһа балаҕан дьиэтигэр бэйэлэрэ көҥүллүк уонна үчүгэй баайдык санаатахтарына көмүлүөккэ оттон күн бүгүҥҥэ дылы уруһуйдуу, иистэнэ, сайда, үүнэ сылдьаллартан барыгытыгар махтал. Үтүө күнүнэн бу дьоро түүмүттэн барыттан нэһилиэк Бу маны тэрийбит улуус дьаһалтатыгар, культура үлэһиттэригэр, түмэл коллективыгар уонна бу 10 сыллаах туспа студия үөрэнээччилэригэр махталбытын диэтэ. Мин дьонунан сыдьааным туһунан кэпсиибин. Кини ийэтэ Виновоева Семеновна бары улахан олохтоохтор. Эмээ маастар, норуот маастара. Кини ийэтин кытта мин аҕам бииргэ төрөөбүттэр. Норуот Николай Семенович. Дьэ, уонна ити аны кинилэр аҕаларын уола Эмэнньэ оҕонньор эмиэ улахан мас уоһа. Ол Сэмэнньэ оҕонньор туоһа аҕата эмиэ Дьөгүөссэ оҕонньор диэн эмиэ улахан уруккуттан биллэр мас уоһа. Ити сыдьааныттан кини төрүттэнэн эмиэ бу салааҥа улаханнык сайдыбыта диэн этэбин, тоҕо диэтэххинэ кини биһиэхэ курутун баран онос уонна чараҥы сөбүлээн баран дьонугар элбэхтик алтыһар этэ. Ийэтин кытта уонна бу эбээбит Күүчэ эмээхсин эмиэ эҕэ истиҥ эмээхин этэ. Саргы кэлэттэҕинэ туох Туома атаҕынан, кулгааҕынан туттан саҕынньах тигэн кэтэрдибитэ миэхсийэ кэтэрдиллибитэ диэн курдук наһаа бөҕө туох саҕынньах этэ муус маҥан уонна араас этэрбэстэри бэргэһэлэри хаахматыгын барытын эмиэ уһугайдык тигэр эмээхсин этэ барытын үчүгэйдик эмиэ таҕыннаран маанытытан элбэхтик көмөлөспүт эмээхсин. Уонна дьэ саргы хайдах курдук бэйэни сэргэҕэлээбитэ кыра эрдэҕиттэн чараҥҥа нэлээнэ элбэҕи көмөлөспүтэ диэн этиэхпин баҕарабын. Мин кыра кэммин кинини эппиэттээх этим. Нэлээҥҥэ киирэн ол кэмҥэ наһаа кэргэн турар кэмигэр айылҕа силиҥниир турар кэмигэр араас лыах бөҕөтө сибэкки арааһа Үүнэргэ онно бараммыт биһиги онно наһаа кэрэхсээн көрөр Миигин баран ити барарыгар эмиэ барсы көрдөрөр уонна ол лыахпытын тутан аҕаламмыт туохха диэбитигэр стеклянньаах мунньаммыт ойуутун көрөр этибит. Кини наһаа ойуутун көрөр этибит. Мин буоллаҕына кыра буоллаҕым. Аны хатарабыт тигинниибит. Аны буоллаҕына ол саҕана элбэҕи буолан дьиҥнэҕин соппо. Билигин оннук кыаҕы көрбөппүт Ол курдук кини кэлэни кэрэхсии үөрэммитэ Чараҥтан наһаа сыһыаннаах, сибээстээх диэн Уонна кини кыра даҕаттан миэхэ эмиэ мин кыра эрдэхпинэ наар били этэргэ маньяк туох баарбаттан манекеннэр бааллар дии ол курдук кэлэрдэ кэлэрдэ миэхэ быра-быра ылан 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 ылаа мин билбэппин ылан миэхэ таҥас тигэр Мин наһаа үөрэбин, хайда эрэ барыта дьэ мааны баҕайы буолан хаалабын. Оҕолор наһаа үөрэллэр, ону кыра эрдэхпиттэн наһаа илиибин тугу этэбин даҕаны кыраһын аайы миэхэ сабыс-саҥа Лазия сарапаан аан бастаан унтууну миэхэ кэпсээтэ. Бэркэһэни миниатюрдаах бэркэһэни. Ити курдук миигин дьэ таҥыннаран, сийээн, эмиэ улаатынан бытыгар күн бүгүҥҥээҥи махталлаахпын. Уонна дьоннорум ити быраатым Захар Лиза, убайын сиэнньэ, Киэси, киһи элбэхтэр, Лиза, бары уоппардар. Итинэн эмиэ бараннар сайынын быраат туохха техникаҕа аҕабар сыстарынар, оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаннар бука бары механизатор буолбуттар эмиэ онтон сыдьааннаах диэн эйэ баар. Тоҕо диэтэххинэ аҕабыт комбайнерын тракторист этэ, мотоцикллаах эбит, онно барытын кинилэргэ эмиэ таах туттаран кэбиһэр уонна били алдьаннаҕына иһин тэҥэ оҥорсон көмөлөсүһэр этилэр. Окко бииргэ хатынар этэ, звено начальнигынан үлэлиир этэ. Аҕам онтон ити кэнники аҕам суох буолбут кэнниттэн оҕолор бэйэлэрэ улаатан туспа бэйэлэрин тон олохторун суолун булан ыал буолан оҕо төрөтөн сиэн сиэн бөҕөлөнөн олороллор. Ити курдук күн баҕа санаабын ити курдук урукку кэмнэрбин ахтан аастахха киһи быһыытынан отон Саргылана Семеновна Аннаха хорсун, туохтан дэннибэт. Уонна оннук бэйэтэ харааччыра да оннук таҥа. Эттэн үттэ. Эйигин туох ээхтин ырыт бүттэ. Оҥорто оҥор диэтэ оҥороҕун Оҥорбо диэтэ оҥорбоккун диэбит курдук. Оту түүлэтин уонна олоҕун туһунан дьэ бааты букубар бэйэҕит билэҕит, кэпсээтигит. Уонна бу маны тэрийбит иккистээн улахан махталбын тиэрдэбит. Маннык кинини үөрэ тураргытыгар өссө төгүл оҕо тураргытыгар баҕарабын. Үлэҕит таһаарыылаах бэйэ курдук эмиэ кэрэҕэ тахса турдун, чэгиэн буолун, олоххут уһаатын, кэрэни кэрэхсии турун. Саргылана Семеновнаны Саргылана Семеновнаттан Онон икки ырыа буола кэллэхпитинэ туттубут. Саргылана Семеновна баар да буолту диэн баран ээ билэн баран биирдэ киирэбит. Суохпа даҕаны биирдэ биирдэ киирэбит. Наадыр көрүлэр. Сонно диэн кулаах ааспыт. Онно Тимон Саргылана Семеновна Тахсар күн саргылым айқаллы, саргыбыт сыдайын сырдатам, Укса тур ытык сирим өрөбүт, киэркэйэ үүнэ сайда тур морон. Уйуорбут үгэйинтэн үтэн, олохпут уйгутун уһансан, олоҥхо биһигэ мүрүбүт. Тахсар күн сарыалым айхаллыр, тахсар күн сарыалым айхаллыр, саргы сыйайын сырдатан, туста тур ытык сир мүрүбүт, киэркэйэ үүнэ тур Usta Махтал буолла Петр Савикка. Мин манна түмүккэ манна кэлэн баарбын сен. Саргылана Семеновна туһунан дьүөгэлэрэ бу кыргыттар наһаа ахтынылар. Ол түгэннэр туһунан манга диэхэ наадалаах. Кини Саша диэн уоллаах этэ дии. Кини уола художественный класс бүтэрбитэ. Очо искусство бороҕоннооҕу оскуолаҕа. Ол кини үлэтэ международный каталогка киирбитэ. Билэҕит да? Ону холобура мин ийэбин кытта наһаа алтыһаллар этэ. Биһиэхэ эмиэ кини киирэн кэлэрдэ. Ону Саша уонна мин братым Леня биир кэмҥэ төрөөбүттэр уонна иккиэн ол оскуола үөрэнэллэр. Иккиэн үлэлэрэ ол каталогка киирбитэ. Ону да баҕар ким билбэппит буолуо диэммин ити бэлиэтиибин оҕото ол улахан ситиһии буоллаҕа дии аан дойду таһымыгар. Итинтэн ол кини Алексей диэн наһаа үчүгэй кэргэннээх этэ. Кини шахматист этэ. Дии просто үчүгдүк шахматтыыр этэ. Онон түмүккэ эттэххэ, сүрдээх үчүгэй дьиэ кэргэн дии. Кэрэҕэ тардыһар, айар куттаах дьон биһиги мүрүбүтүгэр олорон ааһан күн бүгүн кинилэр тустарынан наһаа үчүгэй өйдөбүл баара. Бу олох биһигини барыбытын ситимниир, кинилэринэн киэн туттар уонна биһиги кинилэри кытта өрүү кинилэри өйдүү-саныы сылдьарбыт бэлиэтэ буолар. Онон дьэ Саргылана Семеновнабыт барахсан кырдьык ити ковид диэн ыарыыга туохтаан олох кэпсэтэ сыппыт ити Туна Николаевна. Биһи кабинетка олох телефонунан кэпсэппиппит диэн. Кинилиин эргих этэ. Үчүгэй баай олох үтүөрүөҕүн билиитинэн Оттон хомойуох иһин оттон бу сиргэ кырдьык киһи букутуннахтык кэлбэт. Ол гынан кини олоҕо бу хаалларбыт үлэлэрэ да дьарыга өрүү тыыннаахтар.